Ko te fiafia ʻe kei hoko atu pe. Ko te ʻu fakaʻapaʻapa ʻe momoli atu kia koutou ko te kāiga kātoa kua fakatahi pea mo mātou ʻi te afiafi, mālō ia te faʻa kātaki pea mo te tauhi lelei mai ai pe ki te temi felāveʻi ʻo tātou ʻi te Talanoa. ʻI te afiafi nei ʻe hoko atu ai pe ia te ʻaluʻaga ʻo te fia talanoaʻi ʻo te ʻu folau gāue neʻe fakahoko mai ki te ʻu motu ʻaenī ʻo tātou. Pea koia ʻe maʻu ia te faigamālie ʻi te afiafi ke tou fakatahi pea mo te tau tuagaʻane ʻaenī neʻe folau mai ʻi te folau ʻa te kautahi ʻaenī ʻo te Lesio Malia. ʻI te higoa ʻo Kati Manuʻila Vahaʻamahina, ko te pelesitā ʻāfea ʻaia ʻo te komisiamu ʻo te Lesio Malia ʻi Kaletonia, ʻo feiā pe ki te tuagaʻane ʻaenī ko Karl Honda ʻe tānaki paʻaga ʻi te komisiamu. Kae kāiga, ia muʻa te hoko atu ʻo te felāveʻi, ʻe tou folau ki Futuna ʻo fakatahi ai pea mo te ʻu tuagaʻane ʻaenī ko Apolosio Titilaiki pea mo Tamolevai Maituku ki tana kumi logo neʻe fakahoko ai. Fakaʻapaʻapa atu kāiga, mālō la koutou kātaki. ʻE tou ʻau ʻi le ʻaso nei fakafelāveʻi kia lāua nei tautaina ko Mateo Taugamoa ti mo Ueta ki le gaʻoi lenei laʻaga tuʻulaki ʻaso fuli, ʻaē ʻe fakasoko ʻuhiga ti mo le vā telefoni lenei ʻo tātou ʻi Futuna nei. Mateo, ʻe fakamālō atu ki le noʻaga ʻo lou maʻuli ti mo lau kātaki, ʻe mafai ke ke aga muʻa fakamatala mai kia mātou pe kolea lenei gaʻoi ʻe kulu lolotoga nei ʻi lona fakasoko ʻi lenei le ʻusu. Mālō Aposio. Ko lona noʻaga Aposio, ʻuluaki muʻa ʻe fai atu muʻa se fakamālō ki le kāiga lotu lenei ʻe aga mai te sio ti mo logo mai ki felogo ʻi lenei fakasoko ʻe taua. Ko lona noʻaga Aposio, ko gaʻoi lenei ʻe fai maʻuala ʻe ʻofa ko lua tio mai, ko gaʻoi lenei ʻo le kapa lenei telefoni ʻāfea ʻa tātou ʻi Futuna nei ʻe maʻu aga ʻo fakasoko saʻele. Koā loa gaʻoi nei ʻe kulu fakasoko nei ki ai? Ko gaʻoi nei ʻo kulu maʻu mai la tafito ʻe maʻu aga fai toe fakafoʻou, fakamaʻumaʻu ʻa la ʻo kapa la ʻe aga taʻofi. Ti mo gaʻoi lasi loa tafito ʻe aga maʻu ʻo fai, ko le sivisivi saʻele atu ʻo vā nei tātou telefoni ʻo kāiga ʻe saʻele ki ai. Kua veveli ai foki ʻe vā nei ʻa tātou ʻi Futuna nei. Ti ko lenei lona gaʻoi mai koulua la ʻe Mateo ʻe feʻaki, talie ko le telefoni la ʻe pati pe foki ʻe fenuga la saʻele veli ai. Ko le fāvesili maʻuiga lena Aposio, tae tafito loa ko mātou ʻaenī gaʻoi falemeli la ʻe tau muʻa mo le veli. Tae ʻe pati fuli nei loa fenua, ko mātou kau fai nei loa muʻa ʻe ki kau gaʻoi, gaʻoi veli ko mātou. Ko ona tupuʻaga leia, ke logo mai le kāiga la, ko vā nei ʻe piki la, tonu ai ʻe vā la ia ke fetogi faʻi ai le ʻuki leia ʻo le afā tomala. Io. Ka tonu loa vā la ia ke fetogi fakafoʻou. Ka ko lenei saʻele mai ia mātou la, mei le ʻuki ʻo le afā tomala. Neʻe ni ia mātou loa vā ke foʻou. Ka toe aga faʻi mātou, toe puleʻaki faʻi. Ki vā ʻāfea la faʻi, ʻo toe faʻufaʻu. ʻO fakasaʻele. Fakasaʻele, fakalogologo faʻi, tenei ʻe kole na fai faʻi mātou ʻi Futuna nei. Ki le puleʻaga la, ke ʻi ai ni gā vā foʻou, ʻi lena temi la, ke ʻaumai ke fakafoʻou ai. ʻO kaku ki ʻaso nei, kiʻi sei ʻaumai foki ʻe ni gā vā ia. Ti sokosoko faʻi mātou, lona faigaʻi, kaku veli ai ia vā la ia Aposio. Ka ko lenei lona faifaigaʻi koutou la, feʻaki lona puleʻaki koutou? Ko lenei lona fasiga puleʻaki ʻe aga fai māua, ʻe aga māua tae Senake ʻau māua ʻi ai loa ʻe fasoko. Soko fasoko loa ia ʻe kufukufuga ʻe tio koutou, ka falaki saʻele foki koutou la ʻe piki mei ʻaluga. Kua aga loa māua ʻo saʻu ki ia kufukufuga ʻāfea la. Taku ano saʻele loa le vai la ia ʻi loto leia ʻo kapa la. Ti aga loa māua la ʻo kofu faʻi ki palasitike fakatemi. ʻE aga loa māua la ʻo fai ʻasiʻasi sivi, Senake meli ia, tae Senake ko mātou fatosoʻaga, ka lautolu meta loa ʻo fakakapa ʻi la kapa lasi. Senake ʻe fai loa māua la ko le ʻuhiga tuʻuga, ʻe ʻau māua tuʻu le ʻuhiga nei ʻe fai ʻona sivi, sokosoko fakafenaʻaki māua. ʻO kaku loa ʻe ke puleʻaki māua la ke saʻele foki ʻe telefoni la ia kāiga la. Kae fai atu foki ʻe māua la, logo ai foki ʻe leia lo māua loto ke mālie ki kāiga la, kaku veveli ia vā la ia, faigataʻa ia lenei ia temi. Ko le vā la loa ʻe Mateo, mo na fakakofukofuga la, ʻalā ʻe ʻaoga tafito mai ʻaenī ke fetogi fuli ki lenei ia lona naʻa la. Ko lenei lona naʻa la, ko kapa la muʻa la tafito ai ʻe ke toe fakafoʻou la. Toe fakafoʻou fuli pati au, Senake ko nofo ia ʻi Futuna nei, mei le ʻuki ʻo le afā tomala. Kua tonu ʻe ia ke toe fakafoʻou mei lena lakaga la. Kae ʻau tātou ki lenei temi, kua teka ʻe tātou, kua ano tātou, muʻa taka ano tātou, ke ano tātou, ke ʻi vā foʻou. Ko lenei lona temi la, ka aga fua māua la puleʻaki, Senake ke loloa atu fua ia ʻo kaku ai ia ki temi nei, ke ano ai loa tātou ki vā foʻou. ʻE aga māua faifai fafine ʻi fai, ti ʻi ʻe fenua ia kua lasi ʻi ʻe kua mamate ʻo latou telefoni, ti faifai māua la ko fakakoko le kāiga la, ke tatali fai aga māua puleʻaki. Mataio, ti ko lenei la faigataʻaʻia ʻe tau mo koulua. Ti mo le fenua leia ʻe lalau ki saʻe le veli ʻo le telefoni la. Kaʻe totogi fai latou ki fakatotogi masani la fai. Ko lenei lona fai la, ʻe aga ʻe latou totogi, te Senake loa ʻe ia ʻi loa ʻe neʻe pati tatou ko abonnement. ʻE au loa fenua la ia pe au loa kāiga la ʻe ʻita mai ki māua ʻe totogi noa latou telefoni, ti fakakoko le fai māua. Kāiga la, ka kātaki latou ʻo ano fai ʻe ki famili la, ko kole ʻi ai ko lotou telefoni la ʻe mate. Tasi mole ia, ia fai ʻe, ia fai foki ʻe le kula ia ʻo famili la, lakaga ʻe mate telefoni. Ti Senake loa ko abonnement la ia, Senake sote tokotasi loa ʻe. Senake kapau ʻe mate telefoni ʻo le kāiga, fakalaka ʻi ʻaso ʻe fitu. Ti tonu loa ke saʻu lena le abonnement, ʻe pati ko 2000 tupu ʻe ʻo le laini telefoni kapau ʻe mate. ʻO tatali ai loa ʻe kāiga la ia ki lakaga ke toe malie lona telefoni, ti toe feala ia ke toe fai loa ʻe le abonnement la ia. Ti falaki ai mo la taʻe mumuli fai ki kalaga kāiga ʻi lona telefoni. Ta koe kalaga fai kāiga ʻi lona telefoni, poko numea, poko vea. Tio saʻele loa ʻe lau leia, ʻe pati loa ʻe, ke lau ʻa totogi loa ʻe gā temi telefoni ʻona. Io. Mataio, ko te fia lave atu ki nei gā gaʻoi, ʻe gaʻoi nei koulua la. ʻE ti ko gā toʻaga fai lenei, pe ia ni ka ke gā nei gaʻoi ma koulua, ʻe tonu ke ʻaumai ke fakasoko e kau gaʻoi. Ko sia ko tasi lenei fakavesili maʻuiga, taku fua loa ʻae matou ʻi famili Futuna nei la mo matou fakaʻamuʻamu fai ki ni ki gā motokā foʻou ʻe fakasoko ai gaʻoi matou Futuna nei. Malie tio malie fai koulua ki lenei ia masini toʻo mai la. Le Senake ko masini foki ia ia, ʻe se ua ʻaoga tafito ai ia ki māua. Ko le gaʻoi māua la, ʻe fakaʻamuʻamu ʻe māua Futuna nei la, ko se kamio leia ʻe piki ai loa ʻa se falakau gaʻoi fafine ki. Senake ano maʻu kamio la ia. Ka ko fasiga leia ʻe toʻo mai la. ʻE malie fai tasi fasiga taʻe tonu ia la ke toso ai e tasi motokā ʻave ia la fakatuʻumaʻu. Ti kapau ʻe pati foki leia ke ʻave muʻa ia ʻo fakatuʻu fakamalelise, kaʻe fakavilo ʻe fakanivo la. ʻE loa mole fakaʻui. Tio nivo ai, ti ka pale ia la ko li foki loa ʻona la falakau gaʻoi. Feala foki ke fakavisi ai ki lela. Koia leia ʻe fakaʻamuʻi e matou la mei muʻa, ke ʻe sa matou kamio, nasele ʻe pati ko kamio mo lakau gaʻoi. Mataio, ti ko se sau fakaʻamu ki le anoʻaga ʻo lenei ia gaʻoi ʻe kuluʻaga fakasoko, tafito ki nei ia faigataʻaʻia ki nei gaʻoi. Ki leia ke fakasoko e gaʻoi ʻa koulua la, ti mole ia ʻale soko atu ki saʻele malie foki ʻo le telefoni tafito, le telefoni leia ʻi fale la, ki kāiga ʻo tatou ʻi Futuna nei. Mālō Aposio. Ko le ʻuluaki tafito ai ʻo le fakaʻamuʻamu la, taʻe tonu ko gaʻoi ʻe matou muʻa ia kau gaʻoi ʻo la pose la, ke malie muʻa tuku pau ki kāiga la. Koia leia toe kokole atu ʻe fai ki kāiga la, ʻa leia ʻe saʻele veli ʻo tou telefoni, ko tou loto fakamolemole ki ai. Ka ko fakaʻamuʻamu fai lenei Aposio mei muʻa matou ko kau gaʻoi, ke ʻi ai ʻe matou gā motokā, ke toe ʻaumai, toe fakalāsilasi ai. Ti fafalaki ai ki kai gaʻoi la muʻa, kai gaʻoi la taʻe lavaki ai matou ʻanei ʻe gaʻoi. Tio mai ko mau fai tokolua, ʻanei ʻe fakasoko ia gaʻoi la mei muʻa. Ti fafalaki ai fai ki kamio la. Toe fakakokole atu fai kia latou nei ʻe taki, ʻuhiga mo nei gaʻoi ʻa matou famili la. ʻAoga ʻi lenei temi la, ti toe ʻaoga ki lona teuteuʻi atu leia ki le ʻau leia ʻo vā foʻou. Mo lona tosi ʻae le kāiga la. Tasi ia Aposio, toe fakaʻikiʻiki foki ia koga nei ʻe tau soko foki matou ʻi la pose nei, Futuna nei, akisita. Taʻe ʻi ai foki ia koga fafine ki kua soko ʻe matou ʻi Futuna nei, ʻa se tuʻutāmaki ʻe ki matou kau gaʻoi, ko tupu fai ʻe ko leia toto veveli ʻo gā nei gaʻoi ʻaumai ki matou ʻi Futuna nei. Fakamālō atu Mataio ki le tali malie ʻo lenei felāveʻi. Mālō Apolo. Kāiga, ko lenā ʻa le felāveʻi leia neʻe teuteu ke tou fakatasi ki ai ʻi le ʻaso nei, fakamālō atu ki la koutou fia mamata mai, ʻalofa atu. ʻE fakamālō lasi ki nei tugaʻane le anoʻaga ʻo le ʻafalogo mai kia tātou ʻi le afiafi nei, kaʻe kāiga ʻe tou hoko atu leva he kua mahino atu pe te ʻaluʻaga ʻo te felāveʻi ʻa tātou ʻi te talanoa ki te fakaʻosi vāhaʻa ʻaenī, ʻe tou fakatahi pea mo te folau gāue ʻa te kautahi ʻaenī ʻo te Lesio Malia mai Kaletonia. Koia ʻuluaki pe Kati Manuʻila Vahaʻamahina ʻe au fakamālō atu, mālō ʻi te ʻaluʻaga ʻo tau faʻa kātaki, pea mo siʻakotou folau mālōlō mai pe foki. ʻIo foki, mālō ki ʻAliki, siʻou mālōlō pe ʻi heni, pea mo te kātaki foki, ʻo feia ai pe ki siʻi ʻu tuagaʻane ʻe tokoni gāue kia koe ʻi heni, te fale ʻaenī, mālō siʻakotou kātaki pe. ʻO feia ai pe leva kāiga ki te tuagaʻane foki ʻaenī, ko ia ʻe tānaki paʻaga ʻi te pilo lahi ʻo te Lesio ʻaenī Kaletonia, ko Karl Honda. Bonsoir, Karl Honda. Bonsoir Kiariki, et merci de nous accueillir ici sur ce plateau. Kāti Manuʻila Vahaʻamahina, ko te felāveʻi ʻa tātou ʻi te afiafi ʻe maʻuhiga, he ko ʻeni foki ʻe tou talanoa ko te folau gāue ʻa te kautahi ʻaenī ʻo te Lesio. Kaʻe au toʻo ia te faigamālie, he kua mahino neʻe ko koe foki neʻe pelesitā ʻāfea mai ʻi te commission ʻaenī ʻo te kautahi ʻo te Lesio. Au ʻamusia age pē muʻa ke ke fakamahino mai ia te tupuʻaga ʻo te fakahoko mai ʻo te folau gāue ʻaenī ʻa koutou. Mālō. Ko tamatou ʻahiʻahi ʻaenī neʻe ʻōmai ʻo fai mai ki ʻUvea nei, ko he ʻōmai pē ia hage matou ʻōmai fakakaukāiga. ʻO ʻahiʻahi mai ki te ʻu tehina mo te ʻu tuagaʻane Lesio ʻo Malia ʻe maʻuli ʻi heni, pea mo ʻōmai ʻo fakahā mai e te pelesitā foʻou ia ia ʻaenī ʻe ina fetogi ia au, fakahā mai ki te ʻu kiʻi tehina mo te ʻu kiʻi tuagaʻane Lesio ʻe maʻuli ʻi ʻUvea nei. Neʻe taʻu fia, kāti, ia te ʻaluʻaga ʻo tau tuʻulaki mai ia te gāue foki ʻaenī ʻo te kautahi ʻo te Lesio? Taku pule. ʻI tau nofo ai te tuʻulaga pelesitā. Neʻe taʻu 6, he ko te tuʻulaga pelesitā ʻe ke fai pē muʻa koe taʻu e 3, ʻe voteʻi pē koe kia taʻu e 3. Pea ʻosi pea toe fai te vote, kapau ʻe toe ʻosi age ʻe fai te vote ʻaia, ʻe toe loto lelei pē ia nātou ʻaē kau Lesio ke toe hoko atu, pea ke toe hoko pē ia taʻu e 3, pea ʻosi pea toe voteʻi. Pea ke toe voteʻi ʻaia, pea ʻosi ia, mole toe feala haʻu ia voteʻi ʻo koe. Moka hili taʻu ʻaē 6. ʻAē 6, kua 6 leva ia, mole toe feala taʻu ia toe nofo ʻo hoko atu. ʻE logo la te loto ia ʻa nātou ʻaē ke hoko atu, kaʻe mole, ʻe maʻua ia ke matou muliʻi ia te ʻu lekula ʻo te Lesio ʻe taʻu 6 pē ia taʻu nofo ʻo takitaki. Kaʻe haʻu he tahi. Pea ko ai ʻaenī, kāti, kua ina hoko atu leva ia te ʻaluʻaga ʻo te takitaki ʻo te Lesio? Ko te kiʻi tehina mai Borai, ko Jeannette Akaro. Ko ia ʻaenī kua takitaki pule lahi ʻi te Lesio ʻo Malia ʻi Numea. Merci Carlanda dʻêtre avec nous ce soir et cʻest un plaisir pour moi de vous accueillir sur ce plateau de Talanoa. Et je crois bien que pour les anciens boursiers qui étaient à la garderie Honda, cʻest la même chose pour eux. Mais tout dʻabord, Carl Honda, pourquoi ce déplacement du Comitium à Wallis et Futuna ? Alors, le Comitium vient tous les 2 ans visiter les frères et sœurs de Wallis et peut-être bientôt de Futuna, ce qui permet de faire cette visite fraternelle pour pouvoir garder ce lien de fraternité entre nous et aussi il faut savoir que la Légion, cʻest comme une armée, donc il y a des règles et nous venons vérifier, entre guillemets, que ces règles sont respectées. Et quʻest-ce que vous avez remarqué lors de vos visites depuis que vous êtes arrivé ? Au niveau de la Légion de Marie de Wallis, les groupes suivent le règlement et ils sont fidèles à notre mouvement de laïcs. Je sais, Carl, que cʻest pas la première fois que vous venez à Wallis pour rendre visite à la Légion de Marie ici à Wallis. Et quʻen pensez-vous et que retenez-vous de toutes ces visites ? Je sais quʻil y avait de nombreux groupes de Légion sur Wallis autrefois. Il ne reste plus que cinq groupes, mais ce sont des personnes qui sont volontaires, qui ont vraiment envie de suivre le mouvement marial, mais surtout se donner bénévolement au service de lʻÉglise. Kāti, ko te felāveʻi ʻe maʻuhiga he tou talanoa ki te kautahi ʻaenī ʻo te Lesio, kaʻe ko te faigamālie, he ko te pilo lahi ʻaenī ʻo Kaletonia kua fakakaku tonu mai ki ʻUvea nei. ʻE feala ke ke fakamahino mai muʻa, kāti, ia te maʻuhiga mo te ʻuhiga foki ʻo te Comitium? ʻIo. Ko te Comitium ko ia ko te fono lahi ʻaia, ʻe hagē ko he fono ʻi te tiosesi ʻo Numea. Pea ko ia ʻaē ʻe ina taki fuli e te ʻatu kiʻi kulupe fuli, ʻe pipiki age ki ai ia te tahi ʻu kulupe higoa leva ia ko te curia. Kaʻe ko te curia ko te ʻu fono palokia. Pea ʻi lalo ifo ʻo te curia, ʻe ʻi ai te tahi kiʻi fono ʻe higoa pe leva ko te praesidium. ʻE fai pe leva ia ʻi te ʻu kiʻi kolo veliveli pe. Ko nātou ʻaia ʻe nātou kamata ake ʻi lalo, te praesidium. Pea ko te Comitium la, ko ia ʻe ina haga ʻo fakatahiʻi fuli ia nātou ʻaē ʻe kau fono ʻi te curia, ʻaē te palokia, ʻi te māhina, tuʻa tahi ʻi te māhina, ke nātou vakaʻi ia te ʻu meʻa fuli ʻe ʻaoga ki te fakatuʻutuʻu ʻo te lesio, te fakamafola pe ʻo te ʻevaselio. Kaʻe ʻi te nofo ʻo te Comitium, Kati, ʻe feafeaʻi ia tona faʻufaʻu ʻo te pilo ʻo te Comitium? ʻE ʻi ai pe te pelesita, pea hoko atu ki ai ia te vice-pelesita, pea sikalaipe, pea ʻosi ko te telesolie, ko te pule paʻaga. Pea ʻosi pe leva ia ko natou fuli ʻae, ko te ʻomai pe ia ʻo logo fono. Kaʻe ia natou fuli ʻae logo fono, ʻe maʻua pe ke ʻi ai he tahi ʻe na fai te correspondance, pea mo natou ʻe pipiki age ia ʻUvea ki Numea, pea mo te ʻu motu foki ʻaia ʻae ʻi Numea. Pea kotea leva, Kati, ia te gaue tafito ʻa te Comitium ʻi te lotolotoiga ʻo te kautahi ʻaia ʻo te Lesio Malia? Ko tanatou haga pe ʻo vakaʻi pe ʻe maʻuli lelei ia natou, pe ʻe natou haga foki ʻo fai, ʻo muliʻi ia te ʻu lekula ʻe foaki age kia natou, te ʻu gaue tafito ia te ʻu gaue fakalesio. Je reviens vers vous, Karl. Comment et pourquoi vous avez choisi de rentrer à la Légion de Marie ? Alors, il y a 35 ans exactement, je me suis senti attiré par la Légion de Marie, parce que cʻest un mouvement de laïcs qui se met au service de l'Église, sous le regard de Marie pour amener les autres à Jésus. Et cʻest ce qui faisait ma foi, et que jʻai voulu suivre depuis. Et ça mʻa permis aussi de faire des rencontres, de faire de belles rencontres en tout cas, et de me donner, et de donner le maximum que je pouvais donner en tant que chrétien. Vous êtes le trésorier du bureau du Comitium de la Légion de Marie en Nouvelle-Calédonie. Pouvez-vous nous expliquer ce que veut vraiment dire Comitium ? Alors, le Comitium, cʻest le conseil supérieur du diocèse, dʻun diocèse en tout cas. Pour la Nouvelle-Calédonie, il regroupe toutes les curies de Nouvelle-Calédonie, mais aussi celles de Wallis et Futuna, parce que Wallis et Futuna étaient, tout comme nous, à Nouméa, affiliés au Senatus. Alors, ce sont des mots un peu bizarres pour les gens qui les entendent, mais ce sont des termes de la Légion romaine. Pardon. Notre fondateur, Frank Duff, il y a maintenant pratiquement, enfin, il y a maintenant 99 ans, puisque nous allons fêter lʻannée prochaine, au mois de septembre, le 100e anniversaire de la création de notre mouvement, a voulu que nous soyons vraiment régis comme lʻarmée romaine. Donc nous avons repris tous les termes. Donc comme disait notre sœur, le praesidium, cʻest le premier conseil au niveau dʻune église. La curia, cʻest plusieurs praesidia qui sont réunis. Le comitium, eh ben, cʻest le conseil supérieur de la curia. Cʻest elle qui va gérer les problèmes quʻil y a dans les curiées ou qui va définir le travail, ou savoir si oui et non cʻest vraiment du travail apostolique. Et notre directeur spirituel, le père Roch Apikawa, cʻest lui aussi qui va travailler avec le bureau pour conduire les légionnaires dans le chemin de la Légion de Marie. Et ensuite, nous avons le Senatus qui est à Melbourne et qui nous visite aussi tous les 2 ans. Ils viennent visiter la Calédonie et eux nous donnent aussi les directives qui viennent de plus haut, là où a été créée la Légion de Marie, en Irlande, et cʻest là quʻon appelle le Concilium. Donc voilà, ce sont vraiment des termes que nous avons repris à lʻarmée romaine. Dʻaccord, merci Karl. Kati, maʻuhiga ʻaupito ia te ʻu koga ʻaeni kua fakahāhā mai foki e te tuagaʻane Karl. Kaʻe au ʻamusia age pe ke ke fakahāhā mai he ko ʻeni ko te folau ʻa koutou nounou pe foki ʻi siʻakotou nofo ʻi ʻUvea nei. Kotea ia te tau sio ki te ʻahiʻahi ʻaeni kua toe fakahoko mai foki ʻi te taʻu nei, he mahino kia au mole ko te hoki ʻuluaki ʻaeni, kaʻe kua liuliuga pe ia tau tatuʻu mai ʻo ʻahiʻahi mai ki te Lesio ʻi ʻUvea nei. Ia, mālō Kiʻaliki. Ko te ʻahiʻahi leva ʻa mātou ʻaeni, he ko te ʻu ʻahiʻahi ʻe fai pe ʻosi taʻu e lua. Pea mātou, pea kapau kua aʻu atu pe ʻo taʻu tolu, pea ʻosi pea fai ia te ʻahiʻahi ʻo haʻu ki ʻUvea nei, ʻo ʻalu atu ki te ʻu potu ʻae, ki te vao, pe ki te ʻu ʻe maʻua ke ʻalu ia te pelesita ʻo vakaʻi e tana ʻu fānau ʻe maʻuli ʻi he tahi faʻahi, pea mo vakaʻi tanatou ʻu kiʻi gāue pe fakaʻohage pe ko te potu neʻe kua palalau ki ai te tuagaʻane, fakahoko lelei tanatou ʻu gāue fakaʻapositolo ʻae neʻe tufaki age lolotoga ʻi tanatou ʻu fono. Pea koteā ia tau sio leva Kati, tau folau mai ʻi te taʻu ʻaeni ki te nofo ʻo te kautahi ʻo te Lesio ʻi ʻUvea nei? ʻI taku sio leva, he ko taku lagi luiga tolu mai la ʻae, kaʻe au haʻu leva ʻaeni mole kei au takitaki. ʻE au sio kua ʻi ai pe te kiʻi fetogi, he neʻe ko taku ʻu haʻu ʻae, ko te meʻa pe neʻe au kole ki te kau Lesio ʻo Numea nei, ke natou haga he ʻi ai te tohi ʻe muliʻi e te Lesio ʻe higoa ko te manuel, ke natou haga ʻo lau, ke ʻi ai he tahi ʻe na lau, pea na haga fakaliliu fakaʻuvea, koteʻuhi he ʻe loloto, ʻe kakano te ʻu palalau ʻae ʻe fai ʻi loto, he mole ko te ʻu palalau ia ʻa he tahi, ko te ʻu folafola pe ʻa te ʻAliki ʻae ʻe tuʻu ʻi loto pea mo te faʻe ko Malia. Koia ʻae ʻe au haʻu leva ʻi te taʻu ʻaeni, kua haʻele mai ki muʻa he kua ʻi ai ia te kiʻi tehina, kua na haga ʻo toʻo te koga tohi ʻo fakaliliu fakaʻuvea ke mahino fuli ia te kau Lesio ki ai. Pea koteā ia te koga ʻae feala ke ke sioʻi atu leva foki Kati, tau haʻu ʻaeni ʻo toe muliʻi atu foki ia te ʻaluʻaga, te hoko atu ʻo te maʻuli ʻo te Lesio ʻi ʻUvea nei ʻi te faʻahiga faʻufaʻu pea mo te faigaʻi ʻo te gāue ʻi ʻUvea nei? Io. Ko taʻaku pe foki ia sio pea mo siʻaku fakaʻamu ki te ʻu kiʻi tehina ʻae natou kau ʻi te Lesio ʻi Numea nei ke natou kātaki ʻo fai ia te gāue, he ko te but foki ʻo te gāue ʻo te Lesio, ko te haofaki ʻo te ʻu laumālie. ʻAve ia te ʻu laumālie, ʻave te logo lelei, pea mo haofaki mai foki ia natou ʻo te ʻu laumālie kua tanumia atu ʻi he tahi ia ʻu koga meʻa, ke natou haga ʻo toe taki mai ke ʻomai ki siʻi lotu, ke natou fai ai pe ia te maʻuli fakakilisitiano. Mālō ia Kati. Karl Honda, que pensez-vous de ce mouvement de la Légion de Marie par rapport aux autres mouvements ? Pardon. Oui, Kialiki, tous les mouvements sont au service de Dieu. Il n'y a pas de meilleur mouvement l'un par rapport à l'autre. Mais en tout cas, le nôtre fait qu'il y ait du travail apostolique qui fait aussi que nous travaillons pour la sanctification de tous les membres de la Légion de Marie. Pardon. Et cʻest vrai que, comme je disais, il n'y a pas de différence. Nous sommes tous pour le travail du Seigneur et il n'y a pas de meilleur mouvement que l'un des autres, quoi. Je crois que vous avez remarqué, Karl, quand vous êtes arrivé, qu'il y a moins dhommes dans la Légion de Marie ici à Wallis par rapport à la Nouvelle-Calédonie. Que pouvez-vous dire ce soir à tous ceux qui nous regardent ? Alors, la Légion de Marie a été créée par un homme qui était en plus, qui travaillait au ministère des Finances à Dublin. Donc je pense que les hommes, nous avons toute notre place dans ce mouvement. Et le fait que nous allons à lʻencontre, enfin, à la rencontre de l'autre, devrait inciter les hommes à venir dans ce mouvement. Ce nʻest pas que de la prière, ce nʻest pas que des vieux et des vieilles, mais en tout cas, cʻest un mouvement où l'homme a toute sa place. Et autrefois, ici à Wallis, il y avait beaucoup dhommes. Et cʻest dommage quʻaujourd'hui, les hommes ne viennent plus. Ils viennent nous voir en tant que, enfin, nous visiter, nous les légionnaires, mais ils viennent pour porter à manger ou accompagner leurs femmes. Et ce qui serait bien, cʻest que ces hommes se mettent aussi au service de lʻÉglise et dans un bénévolat et dans lʻhumilité de Marie. Est-ce que vous pouvez nous dire, Karl, tous ceux qui sont au comitium ? Alors, enfin, le bureau, après, il y a combien de présidents ? Alors, au comitium, il y a donc le père Roch Apekawa, notre directeur spirituel, la présidente sœur Jeannette Akaro, le vice-président frère Lino Selui, la secrétaire sœur Lucia Eafala, et moi-même en tant que trésorier. Et ensuite, il y a plusieurs curias. La curia, on peux donner quelques exemples, hein. Donc la curia de Notre-Dame de la Trinité, Notre-Dame de l'Espérance, Notre-Dame de l'Évangélisation. Voilà, il y a plusieurs curias et il y a aussi plusieurs praesidia qui sont affiliés. Mais tout le monde ne vient pas au comitium parce que nous avons aussi des correspondants. Donc moi, je suis correspondant de Wallis et Futuna, et justement, je pense avec vous. Voilà, donc on sʻécrit et on partage ce qui est dit pendant les réunions. Et cʻest ce qui fait, ben, quʻon continue les mêmes règles parce quʻon sʻécrit et on se donne des nouvelles. Dʻaccord. Kāti ʻe maʻuhiga ʻaupito foki ia te ʻaluʻaga ʻo te fakamahino ki te kāiga pē fakatahi mo tātou ʻi te afiafi ia te ʻaluʻaga ʻo te maʻuli ia ʻo te kautahi ʻaenī ʻo te Lesio. Kaʻe ʻi ai he tupuʻaga kāti ʻo tau neʻe filifili ia te kautahi ʻaenī ʻo te Lesio Malia ke ke tāpiki ki ai? Neʻe au filifili, neʻe ko taku ia ʻulu neʻe au ʻalu pē muʻa au, ʻalu feiā pē au ko te fakakauga. Pea au ʻalu atu ai au ʻo muli ai pē au, he neʻe kamata ʻi Rivière-Salée, muli pē au ʻi te Lesio ʻo kei au fakatamaliki. Ei, ko te ʻalu fakatamaliki. Pea ʻosi ʻaia pea au ʻalu age au ʻalu ʻi te tahi ia kautahi. ʻE hagē pē ko tātou fuli, ka kei kita mālohi pea mole kita fia lau foki kita te Losalio, ui kita ʻe loaloaga pea. ʻAē lā ʻo ʻalu ai au ki te tahi ia kautahi ʻo muli ai. Kaʻe ko te meʻa pē neʻe au fai ʻi taku nofo ʻaia he neʻe ko au mavae mai leva mai Lopaso ʻo ʻalu ʻo nofo ʻi Tamoa. Ko taku faikole ʻo kole pē kia Malia ke tokoni mai pe koteā te kautahi ʻaē ʻe feala ke au haga ʻo lagaʻi ʻi te koga meʻa ʻi te potu kua au ʻalu ʻo maʻuli ai. Pea ko taku pē ʻaia faikole, faikole ʻi Numea ʻe fai mātou fakamanatu te ʻu kiʻi ʻaho Saga Telesia. Pea mātou fai tamatou ʻu kiʻi tohi kia Saga Telesia ke na tuʻu meʻa ke loto ki ai. Pea ko taku kole pē ʻaia kia Saga Telesia ke tokoni mai pe koteā te kautahi ʻaē ʻi te Charismatique pea mo te Lesio. Pea neʻe tuʻu mālohi pē ia taku ia fakakaukau ki te kautahi ʻa te Lesio. ʻE logo lā toku ia mole fia lau te Losalio, kaʻe tuʻu maʻu ai pē neʻe tuʻu mālohi taku fakakaukau ke au lagaʻi, ʻaē leva ʻo lagaʻi ai ia te kiʻi kautahi ʻaia. Pea kua fia fai mamahi lā au ʻi te Losalio ʻi te temi ʻaenī, pea mo te ʻu kiʻi kole fuli pē ʻo te Lesio. Koteā ia te koga tāfito ʻe feala ke ke vaevae mai kia mātou kāti ia taʻu fuli ʻaenī neʻe ke maʻuli mai ai leva ʻi te kautahi ʻo te Lesio, ki te agaaga he mahino foki kia tātou ʻe ʻalu ke tahi ʻalu pē ia te kautahi mo ʻona agaaga fai, mo ʻona lekula, kaʻe koteā ia te meʻa ʻe feala ke ke vaevae mai kia mātou ʻi te afiafi ʻi tau maʻuliʻi mai ia te kautahi ʻaenī ʻo te Lesio ia taʻu fuli ʻaenī? Io. Ko te kautahi ʻo te Lesio ʻe moʻoni ʻe te ʻatu kautahi fuli ʻe ʻi ai pē te ʻu lekula ʻe tonu ke muliʻi. Kaʻe ki te kautahi ʻo te Lesio, ʻe mātou muliʻi ia te maʻuli ʻo Malia, tāfito ia tona maʻuli fia aga vaivai, mo tona fia puli noa. Pea mo tana pē leva ia ʻofa, pea mo fakalogo, tana aga fakalogo. Koia ko te ʻu potu ʻaia neʻe au nofo pē ʻo fakaʻamu pē ke maʻu e te kau Lesio fuli ia te ʻu vilitute ʻaia ʻo Malia, te aga vaivai. Koia lā ʻaē ʻe au leleiʻia ia te Lesio, hagē lā ka fai hamatou fakatahi fakalesio, mole gata pē ia ki te kau ʻUvea ʻātea, ʻe matou fakatahi foki pea mo te ʻu lanu ʻaē, ʻe feala tamatou fakatahi pea mo te kau meʻa ʻaē Numea, pea mo te kau papalagi, mo te kau savani, fulifuli te lanu fuli ʻe feala tamatou fakatahi ʻi te Lesio. Pea ko te Lesio ia, mole he tahi ia, ko hagē lā ko nātou ʻaē ʻo te fono lahi, ke hagē ke teuteuʻi he tahi hanatou ia moʻi magisi kehe ke ʻo nātou ʻoho. Ka fai te ʻu fakatahi ʻaia maʻa ia pea mo te pātele ʻaē pule lahi ia mātou, ʻe haʻu pē ia ʻo muli ʻi te meʻa kua mātou haga ʻo teuteuʻi ke ʻo hagē ko taupau maʻuli lā, ʻe muli mai pē ia ia mātou. Ko te fakahāʻaki pē ʻaia, mole he tahi ia ʻe māʻoluga, pea mole he tahi ia ʻe mālalo, ʻe tatau fuli pē tātou ʻi mālama nei ʻi ʻamuʻa ʻo te ʻAtua. Karl Honda, le séjour est trop court pour ce déplacement, mais quʻest-ce que vous avez retenu lors de toutes ces rencontres que vous avez fait avec tous les présidents de Wallis et Futuna ? Nous voyons que lʻesprit légionnaire est très présent à Wallis, malgré le petit nombre de légionnaires, et quʻil faut continuer à travailler pour marquer, pardon, ces 100 ans qui font que la Légion va continuer à vivre. ici en tout cas à Wallis. Mais je compte franchement sur les frères et sœurs de Wallis pour aller sur Futuna, pour recréer cette même ambiance de la Légion de Marie. Est-ce que vous avez prévu un objectif pour l'anniversaire de la Légion de Marie l'année prochaine ? Alors, je sais qu'à Nouméa, nous allons, d'après ce que nous avons commencé à entendre et commencé à travailler, de faire une grande rencontre, en tout cas aux environs du 7 septembre. Et si Dieu le veut, et surtout si la crise sanitaire passe, nous pourrons peut-être aller à Dublin pour certains d'entre nous. D'accord. Et ils feront la même chose comme nous ? À Dublin, les festivités sont à partir du mois de janvier 2021 jusqu'en septembre. D'accord. Kāti ko te temi felāveʻi ʻo tātou kua siʻi pē leva, kae au ʻamusia age pē ke ke tuku age ki te kāiga ʻe mamata mai kiā tātou ia te ʻaluʻaga ʻo he fakaʻamu, he koʻe kua mahino foki ko te taʻu ka haʻu ʻe feala ke fakamanatu ai foki ia te kātoa leva ʻo te taʻu 100 mo te tuʻu ʻo te kautahi ʻaenī ʻo te Lesio. Koteā ia he koga ʻe feala ke ke vaevae age ki te kāiga ʻe fakatahi mo tātou? Io, mālō. Ko te fakaʻamu pē ia ʻaku ki te kāiga fuli ʻe tou ʻiloʻi ia te tupuʻaga ʻo siʻatatou maʻuli ʻi te mālama ʻaenī, ke tou ʻiloʻi ia ia ʻaē neʻe na haga ʻo fakatupu tātou, pea mo te ʻe tonu ke tou vakaʻi foki pe koteā ia ʻaē neʻe na haga ʻo tuku mai ai ia tātou ki mālama nei, ke tou fai foki ia tona finegalo, ke haʻele ai pē ki muʻa ia tatou fakatahi, tāfito ia koutou ʻi ʻUvea nei ʻo feiā pē pea mo mātou ʻi hē, ke koutou ʻaē kua Lesio, ke koutou kātaki te hoko atu ʻo te gāue ʻi te fakamafolafola ʻo te ʻEvaselio, ʻo ʻolo ai pē pea mo tou faʻē ko Malia, falala tuʻumaʻu pē ia kiā Malia, ʻe na haga pē ia ʻo muliʻi tātou ʻi te ʻu gāue fuli fakaʻapositolika ʻe tou fakahoko ʻi te mālama nei. ʻE feala Kakati ke ke fakamanatu age pē ki te kāiga foki ʻaenī ʻe tāpiki ki te kautahi ʻo te Lesio, toe feiā pē kiā nātou fuli ʻe mamata mai, ia te ʻaluʻaga ʻo te nofo ia ʻo te kautahi, ʻona lekula tāfito ʻe tonu ke maʻuliʻi? Io. Ko te ʻu kiʻi lekula ʻo te Lesio, ko kiʻi puani pē fā ʻe tonu ke nātou fakamaʻumaʻu e nātou ʻaē kua nātou fai tanatou ʻu fakapapau ki te Lesio, ʻe ʻuluaki ia tau maʻu fono ʻi te vāhaʻa fuli. Ko tou maʻua ʻaia ke ke fono ʻi te vāhaʻa fuli. Fono faikole. Mole fono pē, ko te fono gāue, pea mo te fono faikole. Ke ke kātaki ʻo ʻalu ki te ʻu fono ʻaia. Lua, ko te lau ʻo tau katena, ko te katena, ʻe hagē he seini ʻe na haga ʻo fakatahiʻi fuli te kau Lesio fuli ʻo ʻUvea nei, Numea, Kaletonia mo te ʻu fenua atu ʻaē. Ka lau e te kau Lesio ia te kole ʻaia, pea ʻe fakatahi fulifuli ia nātou ʻaē kua nātou fakapapau ki te kautahi ʻaia. He ko te fakatahiʻaga ʻaia ʻo te kau Lesio. Pea ʻe tonu ke lau tuʻu, ʻe mole ke heka pē, pe ke takoto koe ʻo lau tau ia kiʻi kole ʻaia. He ko te Magnificat ʻaē ʻe lau ʻi loto ke tuʻu, tuʻu ki ʻaluga. Pea ko tona tolu, ko tau fai e tau gāue, tau gāue ʻaē neʻe tufaki atu ʻi tau kiʻi kulupe, ke ke ʻalu ʻo fai, mole ke fai pē koe tau gāue ʻi tou ia loto tokotahi, ʻe ke fai ia te gāue ʻaē neʻe tuku atu kiā koe e tou pelesitā. Pea ko te fā leva, ko hagē ko he ʻu kiʻi faʻahi neʻe ke maʻu mai ʻi tau ʻalu ʻo ʻahiʻahi la ʻi te ʻu loto fale, ko he ʻu kiʻi faʻahi mole tonu ke ʻiloʻi he tahi ʻu kāiga, ʻe tonu ko te kau Lesio ʻāteaina pē ia ʻe nātou ʻiloʻi, mole feala tau ʻalu atu ʻo fakamatala ʻi tuʻa ia te ʻu logo ʻaia. Ko nā pē te ʻu kiʻi puani ʻe tonu ke taʻofi e nātou kua fai ia tanatou ʻu fakapapau ki te Lesio, pea mo te ʻu kiʻi fakatahi ʻe tuʻa tolu pē ʻi te taʻu ʻa te Lesio ia te fakamamahi, ʻe maʻua ke ʻalu ia te Lesio, ia te tagata Lesio ki ai, fakamamahi ʻi te taʻu, pea mo te assises, ko te fakapapau, pea mo te fakatahi leva ʻaenī ka hoko ʻi te ʻaho 26 ʻo Sepetepeli. Karl Honda, vous faites partie des plus anciens membres de la Légion de Marie. Vous pouvez rappeler les règles de ce mouvement ? Alors, les règles de ce mouvement, cʻest, pour pouvoir y entrer, de toute façon, il faut avoir 18 ans, en tout cas pour être légionnaire. Avant cela, nous pouvons être en tant que jeune légionnaire, mais pour pouvoir entrer, être légionnaire, il faut avoir 18 ans, avoir fait 3 mois de probation, ensuite fait sa promesse, ou alors au bout de 6 mois faire sa promesse, mais une promesse que l'on fait à l'Esprit Saint, et ensuite être, comme je disais, en règle avec l'Église et pouvoir être toutes les semaines en réunion, faire son travail légionnaire qui dure 2 heures par semaine, et surtout de respecter la confidentialité, cʻest le plus important de la Légion de Marie, sur tout ce que l'on va entendre dans les maisons. Voilà, cʻest ce qui fait notre force aussi. Ensuite, les règles, cʻest, voilà, cʻest de servir l'Église. Nous arrivons maintenant à la fin de notre émission, Karl, mais je vous laisse maintenant si vous avez des souhaits à faire part à tous ceux qui sont avec nous ce soir. Dʻaccord, donc merci Kialiki pour ce temps-là, parce que on veut déjà prévenir Futuna que nous viendrons en début dʻannée prochaine pour faire une mission avec les sœurs et frères de Wallis pour essayer de relancer. Donc nous lançons lʻappel à tous les anciens légionnaires futuniens pour quʻon puisse, pour le 100e anniversaire, avoir des groupes existants à Futuna. Et puis aux légionnaires de Wallis et de Wallis, cʻest de leur souhaiter du courage, du courage dans leur travail légionnaire, dans leur réunion, et dʻêtre la force, une force vive de l'Église en tout cas. Merci Karl Honda dʻavoir accepté notre invitation et je vous souhaite un très bon courage pour la suite. Kāti Vahaʻamahina Manuʻila, ko te felāveʻi kua nou pē leva, kaʻe kei maʻu pē te faigamālie ke tuku atu ki tou potu, pe koteā leva ia he fakaʻamu, tāfito ki te hoko atu foki ʻo te maʻuli ʻo te kautahi ʻo te Lesio, tāfito foki la ko ʻeni neʻe mole faigamālie ke fakakau ki Futuna, kaʻe koteā ia tau fakaʻamu? ʻO hagē pē ko te fakaʻamu ʻa te tuagaʻane, ko te fakaʻamu pē ki te kau Lesio fuli ʻo ʻUvea nei, ke toe ke nātou kātaki ia te fai foki ʻo te gāue, ʻo hagē ko te olo faigaʻi ia te ʻu tehina mo tuagaʻane ʻi Futuna ke maʻu ai he tahi kiʻi kulupe foki Lesio ke kātoa ai pē ʻi te fakamafola ʻo te manavaʻofa ʻo te ʻAliki. Pea mo toe hokohoko atu pē foki ia te faʻa kātaki pea mo te maʻuli faikole, he ko te maʻuli faikole pē ʻe ʻaoga kia tātou fuli. Kapau mole ke maʻuli faikole koe, pea mole foki maʻu te kātaki ia ki te ʻalu ʻo fai te ʻu kiʻi gāue. Koia ʻe tokoni lahi ia te faikole ke tou ʻofa ʻo faikole tuʻumaʻu, ke maʻu ai pē tokalelei pea mo te faʻa kātaki. Kaʻe ʻi ai Kati, naʻa ʻe feala pē he kiʻi kolekole foki ki te kāiga ʻe mamata mai, naʻa ʻi ai pē ni fānau pe ko ni tupulaga ʻe fia hū foki ki te kautahi ʻaenī. Io. ʻE kole atu pē ia kia koutou fuli ʻaē kei tupulaga, naʻa kotou ui ko te kautahi ʻo te Lesio, ko te kautahi ʻo te kau mēmē, pe ko te kau pepe, kailoa. ʻE feala pē takotou ʻōmai, ko kotou sio pē ʻi te temi ʻaenī, mole kei ni vokasio ʻe ʻaoga ia te ʻu pelepitelo kia tātou ʻi totatou maʻuli fakalaumālie. Koteʻuhi ko te tagata ʻe ʻi ai tona sino ke fafaga, pea ʻe ʻi ai foki mo tona laumālie ʻe tonu ke fafaga. Pea kaʻe mole foki ia, mole ke faikole koe, mole ʻi ai ni pātele ia, pea mole feala ia ke maʻuli ia siʻotatou ʻu laumālie, ʻe fai fetagiʻi pē ia ʻi te ʻaho fuli. Koia ʻe kole atu ki siʻi ʻu tupulaga mo te ʻu finemui, ke koutou mulimuli pē ʻo maʻuli faikole, manatuʻi ia te ʻAliki ʻaē neʻe ina fakatupu koe ki mālama nei ʻo fai ia tona finegalo. Kati Manuʻila Vahaʻamahina, ʻo feiā pē ki tou potu Karl Honda, ʻe fakamālō ʻaupito ʻi te ʻaluʻaga ʻo siʻaku lua fakakoloa te afiafi talanoa ʻo tātou ʻi te fakaʻosi vāhaʻa ʻaenī, pea ke manūʻia foki ia te hoko atu ʻo te ʻu gāue kua lua lolotoga tuʻulaki ʻi te kautahi ʻaenī ʻo te Lesio Malia. Kāiga ʻe mamata mai, ko lenā kātoa ʻo te temi felāveʻi ʻo tātou ki le afiafi nei, kaʻe tou soko atu loa tou titio mako, kolofā mako lenā ʻa Futuna, na tā ʻi Saʻamoa ʻi le fakamanatu ʻo le kātoa ʻo le fetuʻu 85, ti mo le tuʻu ʻo le lotu ʻi le motu lenā ʻo Saʻamoa, ko le fetuʻu 1895 la lenā. Fakamālō lasi faʻi ki te fakaʻalaʻala ʻo tātou le fakamako lenei ʻa Futuna, kae tou soko atu kāiga ki pāki tāʻofi ʻaenei ʻo le gaʻoi neʻe fakasoko e le kau gaʻoi lenei ʻo le falemasaki ki tinana ʻo le motu lenei ʻo Futuna, ko le ʻaso 8 lena ʻo Malesio ʻo le 1996. Manatuʻi. Deux délégués de la Commission du Pacifique Sud sont pour 15 jours à Futuna pour parler aux femmes nutrition et gestion familiale. La campagne de sensibilisation a commencé dans le royaume dʻAlo et se poursuivra dans le royaume de Siniavé. La nutrition conditionne la bonne santé des enfants. Cʻest surtout, peut-être plutôt sur la qualité de ce que nous, enfin, tout ce que la femme futunienne donne à ses enfants. Et aussi, autre chose, surtout, nous mangeons beaucoup, surtout aussi bien futuniens que wallisiens. Alors, quel conseil vous donnez donc aux dames de Futuna ? Ben, le conseil que je donnerais aux dames de Futuna, cʻest surtout de faire attention, puisque, bon, actuellement, nous utilisons beaucoup maintenant les produits qui sont importés de lʻextérieur, dont nous ne savons pas comment ils sont traités. Par exemple, je vous donne lʻexemple du poulet. Et il faut faire très attention parce que cʻest pas frais, cʻest toujours, ça arrive congelé, comme les boîtes. Alors que si nous utilisons plutôt les produits locaux, par exemple, avoir son petit poulailler où il y aura de la viande fraîche de poulet, et je pense que cʻest quand même mieux pour la santé de nos enfants. À côté des activités artisanales, la préparation de bons repas pour les enfants doit rester la préoccupation première des mamans. Il faut que les mamans maintenant prennent sérieusement les repas pour que les enfants, sʻils veulent que leurs enfants restent en bonne santé, il faut dire que les maladies comme le diabète, lʻhypertension et la goutte, qui nʻont jamais été des maladies connues dans le Pacifique, il faut dire que maintenant, nous avons des problèmes. Je peux vous donner un chiffre. Par exemple, à Futuna, sur lʻensemble de Futuna, sur les personnes qui sont venues à lʻhôpital, à Kaleveleve, il y a 50 personnes qui ont le diabète, 25 personnes qui sont obligées de se faire piquer tous les jours parce quʻils ont ce problème dʻinsuline. Et puis, il y a la pollution des boissons sucrées favorisant le diabète. Il y a le coco qui peut remplacer la boisson gazeuse quʻon achète dans les magasins, le coco. Et il y a, par exemple, la papaye, les fruits que nous avons, une petite banane, cʻest mieux que dʻavoir un paquet Twisties. Autre domaine de sensibilisation, lʻéconomie de la famille. Il sʻagit dʻapprendre aux mères de famille à bien gérer leur ménage. Chaque fois quʻon parle de la gestion familiale, les mamans disent : oui, mais cʻest la coutume, nous sommes obligées de participer. Bon, mais il faut quʻon en parle, il faut que les mamans se disent que leur premier devoir, cʻest quand même la vie familiale, cʻest quand même le milieu familial avant de sʻoccuper de la coutume. Il ne sʻagit pas de heurter de front la tradition, mais de mieux concilier les deux préoccupations en favorisant tout de même la famille. Pea kāiga ʻe tou hoko atu leva ʻi te lakaga nei. Soana Tufele ki te ʻu logo ia te fakaʻosi vāhaʻa. Soana, ʻe fakamālō atu, mālō ia te faʻa kātaki. Mālō ki ʻAliki tau ia kātaki, ʻo feia kia koutou kāiga haga mai te afiafi, fakaʻapaʻapa atu, mālō takotou kātaki. Ki he ʻu logo maʻa tātou ki te fakaʻosi vāhaʻa ʻaenī, ʻe fakamanatu atu ʻi henī kia koutou ʻaenī ko te ʻu fānau tauhi misa ʻo te palokia ʻaenī ʻo Muʻa, takotou fakamamahi ʻe fakahoko anai te moeaki ʻapogipogi ʻi te ʻēkelesia ʻaenī ʻo Sagato Sosefo ʻi Malaʻefoʻou. Fakamanatu atu ʻi henī kia koutou kāiga ʻo te palokia ʻo Hihifo, ʻe maʻu tofiʻa ʻi te tuʻāʻā ʻaenī ʻo te malaʻe vakalele, ke koutou manatuʻi takotou huo fakamaʻa ʻe fakahoko anai ʻi te uhu ʻapogipogi ʻo hagē pē ko te māhani. Kia koutou kāiga ʻo te kolo ʻaenī ʻo Matāʻutu, ʻe kole atu ke koutou kātaki ake ʻi te ʻaho tapu ki takotou fono fakatahi, ʻe kole atu e Tuʻi Matāʻutu ʻAtelea Vaitotai ke koutou manatuʻi ʻo maʻopoʻopo fuli ake ki te fono ʻaenī, he maʻuhiga he tufaki atu ai ia te hoko atu ʻo te ʻu logo ʻo takotou maʻuli fakakolo. ʻE fakahoko anai ʻi te hili misa ʻo te ʻaho tapu ki fale fono pē ʻi te temi ʻo te hola 9 totonu. ʻE fai pea mo te fono ʻa nātou ʻaenī ko te maʻu fānau ʻo te club d'athlétisme ʻaenī ʻo Kafika ʻi te afiafi ʻaenī, ʻi Kafika ai pē ʻi te temi ʻo te hola 7 totonu. ʻE maʻua maʻu fānau ke koulua agaʻofa ʻo kātaki age ki te fono ʻaenī, he maʻuhiga ia te ʻu puani ka koutou palalau anai ki ai. Tou fakaʻoki ki Futuna, leia ʻe fakamanatu atu ai kia koutou fuli ʻe kau ki le kautasi lenei ʻo le Lau Tosi Tapu ʻi Sigave. Manatuʻi ti mo koutou foki ʻe ulu foʻou ki le kautasi lenei, ʻe fakasoko loa lokotou sekolā ʻi le ʻaso Tokonaki ʻapogipogi, fakatasi mo Pātele Lomano Kauvaitupu, ʻo kamata ʻi le temi ʻo lola 8 usu ʻi Sausau. Lenā kāiga mamata mai ki ʻAliki, ʻae kātoa atu mo ni logo ma tātou ki le fakaʻoki vāsaʻa lenei. Mālō Soana ia tau kātaki. Pea kāiga ʻe tou fakaʻosi pē leva ʻi te afiafi ʻaki hatatou fakafetaʻi fakatahi pea mo te kauhiva ʻaenī ʻo te manavaʻofa fakaʻatua, Nel Mistero. Seigneur, fais de moi un instrument de ta paix. Là où est la haine, que je mette l'amour. Là où est l'offense, que je mette le pardon. Là où il y a la mort, que je donne la vie. Seigneur, fais de moi un instrument de ta vérité. Là où est la discorde, que je mette lʻunion. Là où est lʻerreur, que je mette la vérité. Là où est le doute, que je mette la foi. Seigneur, fais de moi un instrument de ta joie. Là où est le désespoir, que je mette lʻespérance. Là où sont les ténèbres, que je mette la lumière. Là où est la tristesse, que je mette la joie. Ke fakafetaʻi mo fakamālō lahi ki te fakafaikole ʻo tātou ʻi te afiafi e te manavaʻofa fakaʻatua, pea ko te ʻosiʻosiga mālie atu ʻaia kāiga ʻo te ʻu teuteu neʻe fakahoko e talanoa mo ʻokotou fakaʻalaʻala pē ʻi te afiafi ʻaenī. Fakamālō ʻi te muliʻi mai ʻo te temi felāveʻi ʻi lolotoga ia te vāhaʻa kātoa, ke manuʻia ia te fakaʻosi vāhaʻa pea mo te hoko atu ʻo tokotou afiafi televisio. Kua mātou tauʻine pea mo ʻofa atu.